j'ai vu une étrange bête, une bête perdue, fantastique à la toison de feu, enchaînée à un anneau de boue, couchée, étrangère à tout. Dans une malpropre arrière-cour, j'ai vu cette chose atroce et j'ai pleuré. Et par l'effet d'une loi sombre, jumelée à la bête, j'ai vu mon esprit étranger à moi-même, mon vouloir, chaque jour, doux et docile. Chaque nuit immense, rentrer dans cette maison de chair, pour y obéir à de sinistres ordres, pour porter la livrée de vieilles insultes et d'un vieux désespoir, et enfin se coucher, apprivoisé, attaché au poteau debout. Si vous étiez fait de l'acier le plus pur, et que la mort fût une onde, et tous deux glacés, néanmoins, votre rencontre produirait un bruit sibilant, une buée ardente. Si la mort s'abattait sur votre cerveau incrédule, y faisant la nuit d'un seul coup, le silex amer de l'annihilation, en vous frappant au front, ferait jaillir une aveuglante étincelle blanche. Et si la mort, plus doucement, vous prenait par la main, pour vous guider à travers une invisible tempête, de quel air étrange vous regardera-t-elle, s'apercevant de la tiédeur de sa propre paume. Ce grain de vie, cet infime animal fait de rosée, escaladant un brin d'herbe, transparent, à peine sorti du règne végétal et devenu apte à voir et à sentir, est trop petit, trop neuf, pour participer, sauf par sa montée vers le plein soleil, à l'expérience humaine. Ses appétits, ses fureurs, son zèle et ses fautes sont pour nous des mystères trop invisibles pour être même pressentis. Et cependant, tandis qu'il s'enhardit à grimper son brin d'herbe, je le proclame mon frère. J'ose au moins affirmer que tel qu'il est, il existe quelque part une terreur qui tordra ses entrailles jusqu'à la dernière fibre, une douleur qui le remplira tout entier comme une coupe, autant qu'il peut en supporter, une angoisse faite à sa mesure. Se pourrait-il que nos millions d'années ne soient qu'un malchance ce matin dans l'atelier de Dieu, un jour où le matériau s'avéra trop médiocre? Se pourrait-il que toute notre angoisse ne fût que sa main passée avec lassitude sur son front, et que notre sang et nos sueurs millénaires ne soient que ces mots tombés de ses lèvres? Il aurait peut-être fallu s'y prendre autrement. Ce surgeon mince au verger naît d'une racine obstinée. Bien que tranché à ras du sol, d'un grand bond vert, il se précipite, en pleine clarté d'avril, et surgit, moignon mutilé, sans souvenir du couteau, ni de la plaie, affamé de vivre. Gis où tu es, racine abusée, oublie le vent, la colline, sel et soleil, soif dévorante, pour l'eau du ciel. Oublie tes faims, fais plutôt ton fruit dans le noir, gis où tu es, racine obstinée. Les yeux humains, aux aguets sur la falaise dans la frêle cabane, qui, à l'encontre du granit, n'absorbe pas le choc de l'océan frappant à son heure, voient ce que le langage ne peut exprimer, le signe d'un amour effréné, pour nous fureurs, qui mit en marche les planètes d'or dans leurs orbites et la respiration des hommes.